Welcome to IT Hub. Let's start today's topic tunneling. Encapsulate and decapsulate data. Encapsulation and decapsulation means encryption and decryption. When we send the data packet from source to destination, then first of all we have to encrypt that data for secure transmission of data packet to the destination. That is called encapsulation. And let's suppose your data is in the form of text. Then the plain text turned into the ciphertext that is obtained after the encryption of data. The encrypted data packet is in ciphertext, and without encryption we called it as plain text. So encapsulation का work होता है data packets को plain text to ciphertext में change करना so that transmit the data packet in secure manner. And decapsulation, it's also called decryption of data packet. When we encapsulate data packet and transmit that data packet from source and destination पे data को decrypt किया जाएगा so that we can understand that data in a plain text. Data first of all plain text में था, then we turned it into cipher, the secure transmission, and after transmitting the data packet at destination, decapsulation or decryption will be done on the data packet so that we can understand the data. टनल डेटा को सिक्योर मैनर में ट्रांसमिट करने के लिए यूज की जाती है. सो नेक्स्ट पॉइंट इज वर्क्स एज अ ब्रिज टू सेंड डेटा पैकेट्स फ्रॉम कोरस्पॉन्डेंट नोड टू मोबाइल नोड इन फॉरेन नेटवर्क. मोबाइल नोड अभी फॉरेन नेटवर्क में प्रेजेंट है. कोरस्पॉन्डेंट नोड कोई भी नोड हो सकती है, आर्बिट्रेरी नोड है जिसने डेटा पैकेट सेंड करना है मोबाइल नोड को. देन दैट कोरस्पॉन्डेंट नोड विल सेंड दैट डेटा थ्रू होम नेटवर्क. होम नेटवर्क में होम एजेंट प्रेजेंट है, and through tunnel data packet will be passed. Foreign network में foreign agent present है. Through the foreign agent that data will be passed to mobile node. Next term is packet forwarding. पैकेट को कैसे फॉरवर्ड किया जाता है from correspondent node to mobile node? As you can see here in this flow chart, correspondent node send that data to home agent and home agent send that data in the form of packets in secure manner through this tunnel. As you can see here, will work as a bridge to send that data packet in a secure manner from source. Source is here home agent and destination is mobile node. Foreign agent data packet pass करेगा mobile node को and mobile the acknowledgement to foreign agent and foreign agent send the acknowledgement to correspondent node. In forward tunneling, foreign agent send the acknowledgement to correspondent node. Through this process, data packet will be sent from source to destination. This is forward tunneling. Forward tunneling have some limitations. There are some limitations in forward tunneling. First point is here acknowledgement directly sent to correspondent node. This step make confusion for home network that the data packet is received by mobile node or lost. के पास acknowledgement नहीं जाता है. Due to this, there is a state of confusion for home agent that data packet reached safely or not. So to avoid this problem, reverse tunneling is introduced. In this, data packet sent from correspondent node to mobile node, but the acknowledgement from mobile node to foreign network, then foreign network send that acknowledgement to home network. Instead of sending directly to correspondent node, होम नेटवर्क डायरेक्टली सेंड कर देता था पहले कॉरेस्पॉन्डेंट नोड को एक्नॉलेजमेंट. इन रिवर्स टनलिंग इट विल सेंड बैक टू होम नेटवर्क. इसको डेटा पैकेट आया था वहीं इसको एक्नॉलेजमेंट जाएगी. बाय दिस प्रोसेस कंफ्यूजन को रिड्यूस किया गया. बाय दिस ओनली वन स्टेप चेंज एक्नॉलेजमेंट नोट डायरेक्टली सेंड टू कॉरेस्पॉन्डेंट नोड इंस्टेड सेंड टू होम नेटवर्क टू एंश्योर होम नेटवर्क दैट द डेटा पैकेट इज रिसीव्ड बाय मोबाइल नोड. दिस इज द फ्लो चार्ट ऑफ रिवर्स टनलिंग. As you can see here, correspondent node ने data packet send किया home agent को and home agent send that data packets through this tunnel to foreign agent and foreign agent send that data packet to mobile node. Mobile node ने acknowledgement send किया foreign agent को and foreign agent send back that acknowledgement to home agent instead of sending it to correspondent node. In forward tunneling, इसने correspondent node को data इसने कॉरेस्पॉन्डेंट नोड को एक्नॉलेजमेंट सेंड किया था, बट इन रिवर्स टनलिंग होम एजेंट को एक्नॉलेजमेंट सेंड होगा. वन स्टेप चेंज किया और इससे कंफ्यूजन को रिड्यूस किया. एक्नॉलेजमेंट सेंड बैक टू होम एजेंट एंड देयर इज अ कंफर्मेशन दैट डेटा पैकेट रिसीव्ड सेफली. होप टनलिंग प्रोसेस इज क्लियर टू यू. There are two terms, forward tunneling and reverse tunneling.
Both are similar, but only one step is changed in reverse tunneling. With this one step, the confusion has gone. I hope this topic is clear to you. This is the continuous series of mobile IP. Thanks for watching.